Nakar, ¿no? Khaysa provincia Inquisivi, Loayza, Aroma, jupanaka, este, sector Qhunani uksana anchhita wali ch'amampi sartaskapa, hermano, khaysa Qhunani uka markanxa janipini kunas sartkit, hermano, q'ala, q'ala estitapini, hermano, janiw kun sapxiri moscas sart jaltkit ukhampini, hermano Isaac, ¿no? Khaysa Qhunanin uksan ukat, uka arunt'awinakmut khaysa autoridades de Collpa, ¿no? Este, hermano Silverio, secretario general irpt'aski, hermano Carmelo Guzmán, jupa autoridad originaria, ukhamarak agente comunal José Manzaneda, uka jilanak irpt'aski, hermano, ¿no? Khaysa Collpa uksan, Inquisivi uksa tuqin, hermano. Ukhamar arst'añmut, hermano, kunati wasur pasawi aka Ciudad de La Paz, ¿no? Uksan, hermano, wali llakkañaraki, hermano, ¿no? Kunati aka gobiernoxa, kuna decretonak chika arunak apsuwix, wasuri kunamax aka jilanak sarux reprimiw, hermano, ¿no? Wali llakkana ukankawirakta, hermano, ¿no? Kunati, 120 katuntxapxataynax, ¿no? Uka katu nanakar arktanipxitu, hermano, ¿no? Nanaka uka sector minero pxarakta, hermano, arktanipxitu, uka kuna, jan ukhama iskapanaxa taksnakat, hermano. Ukat uñtawirakta, ¿no? Uka televisión kunati pä hermanaru taksita apaqapxi, hermano, ¿no? Kuna pä hermana pollerat, jan kun yanqhachawapxi, hermano. Kuna is lunthatäkaspas ukhama deteniwapxi, hermano, ukhan wali llakkañ, hermano. Janis anchhit democracian qamst ukhama anchhit aka ciudad La Paz ukan jikxatasta, hermano. Kunati mä q'urawaki q'ipipat apst uk detenis apxapxi, hermano. Janipin uka walikit, hermano. No, hermano, kamstas, hermano. Así es, porque, a ver, aka jan walt'äwinakaxa, jani ukhamaki utjañapäkiti, jan ukaxa. Kunatima gobiernoxa wakisispa, a ver, sañäni, kamsañäni, se tiene que gobernar en base a la Constitución Política del Estado, ukhamaraki, ukataki utjixa diputados, senadores, diputados, senadores, ukanak janjamaki yaqhit, jan ukaxasti decretos, ukanakampi, mayjamaw apnaqarakix, pero ukat markaxa, a ver, kamsarta señoras purirakix. A ver, juk'ampi jilata Martín, kunanakamp jaqhat'añasa wakisi. Ukhama, hermano, ¿no? Aka hermano Evo gobierno 14 años, ukan, kunams aka q'arillunaka sapxä, ¿no? Decretasum apnaqaski, decretasum apnaqaski. Ukham sapxän, ¿no, hermano Isaac? Pero jichha kunams luri aka hermano chika arumanak apsqlun contra el pobre, ukan leynak apsuwax, hermano, ¿no? Jan wal, a ver, aka q'arillu Santa Cruzan kamsapxas, hermano, uka Estelo Chocamanini, kun, uka Bolivian, uka apellido jutharakist, hermano, juthit, aka Bolivianxa Flores, Mamani Quispe, Huanca, ukanakastan, hermano, akanakax jiwasarux aka 180 uka mantanipxän, ukanak jiwasar invadipxista, ¿no? Uka jichha jan kunaki jupanakaki aka originario ukapxas ukham parlanipxixa, aka sapxi, ¿no? Santa Cruz nanakax perdit millones y millones. Jupanak waxt'istut aka, jiwasa waxt'istut aka La Paz tuqin arroz, aceite waxt'istutist, jiwasaxa ch'amasampxa alastanxa. Waxt'kistaspas ukham parlanipxi anchhita, ¿no ve? Ukham sapxi aka empresarionakax, nanakax wal perdipta, aka bloquenakax aptasxpan, estadio sit diktpan, sí, ¿no ve? Estadio diktanixa, jani obedecin utjkanit, hermanos. La gente, juk'ampin, hermano, la gente campesina, jiwasax qamasanïstanxa. Nosotros somos prepara, hermano. Hemos ido al cuartel, nosotros ya sabemos cómo defendernos. Si va a haber estadio sitio, hermano, no va a haber obediencia. Vamos a levantarse, hermano. Ellos piensan que es fácil. Ya no va a ser un gobierno democrático. Ya va a ser un gobierno dictatorial. Va a ser un deber que ha dictado por esta, son los dictadores, así está, hermano. Ukano, hermano, también. Tal vez arunt'asiwiraki khaysa provincia Inquisivi, ¿no? Mamitaxa ist'aspacha, khaysa Collpa uksan ist'aspacha, ¿no? Jilanakña aksa Qhunani uksankaskapxarakiw, ¿no? Mis tíos, tías, igual uksan, wali ch'amampiw ukankaskapxi, hermano. Janixa prensa uka uñist'akchit, hermano. Prensa kunatix aka gobierno favoreckixa, ukanakak uñist'achax. Uka lo que le conviene. Lo que le conviene, ukak uñist'askix, aka Radio San Gabrielakpin arujinan, aka campesino pobre, ukarux churastux, hermano. Qawqhamar aka radiorux ch'amacht'añ, hermano, wal agradecta aka hermano, este, anchhit armas sutip, ¿no, hermano? Hermano Felipe Ampuero, uka director general. Ukar, ¿no? Uka, wal ch'amacht'añ, hermano, ¿no? Agradezco uka hermano, ¿no? Kunati akhan nanakar ar churapxitu, ¿no, hermano? Ukhama, hermano, ukakirakispa, tal vez tukuyañatak, hermano, ¿no? Arst'awirist aka minero tuqinakat, ¿no? A ver, minería o minero tuqit, a ver, sapxipi, mineronaka aljant'asipxiw, si, ¿no? Aka Boliviana pä kast minero utji, hermano. Cooperativistas y mineros sindicalizados, ¿no? Uka suma intina, hermano, ¿no? Uka mayor pasir juevesan mantanipxix khaysa cooperativistas, hermanos, ¿no? Qhunani, Patacamaya, Sicasi, ukan wal comprometisipxi, hermano, han firmado pactos, nanakax sarapx ladum jumanakaru apoyapxäma, mantanipxi, hermano, wal ch'amampi, ¿no? Ya han firmado en camino, ya hemos hecho pasar. Pero ¿cómo se han vendido, hermano, los cooperativistas? El jueves en la noche, Había detenido a ellos, pero antes que entre a la reunión, 7 de la noche, q'alan tutxix, ¿no ve? Detenido, cacho. Con medianoche, 3 de la mañana, jupanaka acuerdo, hermano, firmayapxi, ¿no? Cooperativistas. Ahora hay mineros asalariados, sindicalizados, uka suma hermanos campesinos, hermanos, ¿no? Suma, ukanakaxa asalariado kuna Comibol, ukar, kunjamas ukax ukanaka Comibol, uka estado, ¿no? Huanuni, Colquiri, Chillaya, uka provincia, uka privado, ¿no? Jutraki, afiliata privados, empresas privadas, ¿no? Ukanaka anchhit jiwasan ladonki, hermano. Jupanaka lucht'askän wasur, primero, ukanaka mantapxi, ¿no ve? Cuál enfrente sapxi, ukanaka suma yatiñ, hermanos, ¿no? Ukat na arunt'ayiris, ¿no? Hermano, aka jilaxa irpt'askaraki, ¿no? Aka asalariado de Sayaquira, ¿no? Ukanakan ch'amast'awit jichhür igual apasin, ¿no? Hermano, teleférico rojo ukan cabildo. Cabildo apas, hermano, ukan igual ch'amampi, hermano, yatipxi Tupac Katari, hermano, pacto firmata, ¿no ve? Con la COB. Nunca vamos a abandonar, hermanos, los mineros asalariados. Por eso siempre los mineros asalariados siempre han estado al lado del pueblo, hermano. Nunca han traicionado, ¿no ve? Aka cooperativistanakax kunas, yanin añisampixa, primero organización aljan chiwix, ¿no ve? Uka cooperativista. Cuando entra Yanine Áñez, firma pacto con Guianis, por eso tenía ministro de minería ellos, de ellos era, pues. Ahora igual, el día jueves, igualito han firmado, gasolina subvencionada van a tener a los hermanos cooperativistas. Ahora a nosotros, ¿cómo nos está haciendo a la gente que transportista a 6.96 está vendiendo la gasolina el litro, hermano? Ni uka walikta, hermano, aka gobierno sarxañpa, hermano. Sarxañax laram junto sarxañpa, hermano. Otro tiene que llamar elecciones 3 meses, de ahí vamos a ver quiénes va a entrar, hermano. Ukakispa, hermanito. Waliki, waliki, jilata Martín, jallallt'atataw, akxarunakan purt'anita, entonces, jilata mineros, jupanakar jallallt'awañan, jilata Martín, jikisiñkama. Ya, hermano, muchas gracias, hermano. Saludos a todos los que trabajan en Radio San Gabriel, hermano. Muchas gracias. Waliki, waliki. Jallalla, hermano, sasin jay ukhama, jila